Ди дика хийла шун, хьамсара дешархой. Тахан вай вӀашагӀкхетаргда Гаьгенаькъан Аюпа «Гирхана» кхолламца. Вайна массанена а цӀай хургда аьнна хет сона цун кхолламца вӀашагӀкхетар. Таханара урока тема я «Баха безам ба наьха» яха стихотворени. Урока эпиграф я: «Яхийла, яхийла вай хоза Даьхе, из яхе вай дахаш хургда», яха Гадиев Гирхана дешаш. Вайна хӀанз Даьхе яхилга фуд аьлча, оаш массане а цхьатарра жоп лургда: Даьхе — из цӀа, дезал, саг кхувш кхийна моттиг. ТӀаккха Гадиев Гирхана чӀоагӀа хьамсара а, боча а яр ший Даьхе. Гадиев Гирхан ваьв 1945-ча шера хийрача мехка, 14-ча апреле Акмолинске. Цун дезал вай деррига халкъ санна мехках баьккха ха яр из. Гирхана да тӀем тӀара цӀавена, цун нана Маржан шоай дезал кхебеча, шоай Даьхенцара безам багах бувцанза, хоза наьртах долча оаламашца вай мотт, метта кӀоаргал йовзийташ кхевар Гирхан. Гирхан мехка даьнна волча хана гӀалгӀай метта йоазув, дешар деша таро йолаш вацар. ХӀаьта эггара хьалха цӀабоагӀачарца цӀабаьхкар Гирхана дезал. 1957-ча шера. Гирхан цу хана 12 шу даьнна кхувш воагӀаш кӀаьнк вар. Гирхана беррига кхоллам нахацара безам бувцаш ба. Цо йоах: «Са рузкъа нах ба, кхыдола рузкъа лехаш вац. Наьха бӀаргашка лувчаргвар со дийнахьеи буссеи. Со воацаш бисаб аьнна, наьха хӀама довргдац. Са-м деррига довргда, нах боацаш вусе». Гирхана чӀоагӀа хоза хет бӀаьсти. Цунна дукха еза вай мехка боалех гӀа теха йолаш йола ха. Цун кхоллама бӀарчча цикле «Боалашта зиза техад» яхача темах йолаш. Укх дерригача дуненах зиза теха боал хет аьнна хеталу Гирхана цун байташ йийшача. Зизашта, боалашта зиза техад топий лакаш совцаде, боалашта зиза техад кӀазилгаш ма доаде, боалашта зиза техад берашта ма етта яхаш. Иштта кхайкарал ду цо ший байташца вайга. Гаьгенаькъан Гирхан вай мехка хьалха латтачар йоккха яьй цун кхоллама. Из вай къаман халкъа поэт ва. Иштта дукхача совгӀаташца, грамоташца белгалваьккха ва Гирхан. Гирхана дагахьа массахана сердало яр, цун бӀаргашка нахацара безам бар. Ма дукха йӀовхал Ӏайнай са дег чу, из араяккха цхьан дийнахьа мегача, хет сона гӀанаш кхы гӀур дергдацар, тоаталгах шело ша а бергбацар. Бакъда из сердало, бакъда из йӀовхал ше шийца ялац дег чура ара, из ара йоаккхар бац къахьега мара, Даьхенцара, дуненцара дог беза мара, из массанена хов шамо шаьра. Иштта дувц ший байташца Гирхана. Гирхана кӀаьда, мерза, нахацара дега йӀовхал дӀалуш йолаш йола стихаш чӀоагӀа атта иллеш хулаш я. Вай композитораша цун байташта мукъам билла, хоза иллеш хинна уж дӀаэттад. Тахан вайна радио чу, телевидене хьахоз вай гӀорбаьнна цӀихеза болча или алархоша оалаш ду дешаш. Деррига а цо Ӏодеш хинна рузкъа нахацара безам бар. Деррига а из воккхий веш долаш дола хӀама а, вай даьхе яхаш хилар, дегӀа йоагӀаш хилар, вай мехка хьалкхувш йола тӀехье дийша хилар, вай деша бокъо хилар. Из яр цун уйла. Дийрхан ше хьавийхача каст-каста къоначарца вӀашагӀкхета хьавоагӀаш хулар. Бераш дукха дезаш вар из, ала деза, берашта из а цун кхоллам безар иштта дукха. Вай ерригача Россе мехка цӀихеза болаш болча дуккхача поэташца вӀашагӀкхетар хулар цун. Из вар 2002-ча шера машара саг аьнна цӀи енна волаш вола саг. Цунна машара саг яхаш йола боккха чулоацам болаш дош да из, цу поэтах из цӀи ялар. Тахан, дешархой, вайна йовзаргья цун керда стихотворени. Из я «Баха безам ба наьха» яхар. Тахан латтача хьала тӀа, тахан из вай, мел вай вахарца безам ба, мел наьха къахьегамца безам ба, мел цар шоай вахар хоза де безам ба хьагойт цу стихотворени. Баха безам ба наьха, цудухьа уж арабувл, никъ бу михаца къувсаш, дуӀах, дерзах чакхбувл. Къарбе магац уж уна, цӀеро а бац уж къар, лов цар моллагӀа бала, баха безам ба цар. Вахар деце а даьха, белакъа чӀилеш доах, Ӏоажал хьеже а шоашка, жа дӀалехк лаьтта оах. Наьха бокъо я баха, цхьан хӀамо уж чӀоагӀбаьб, дунен чу баха аьнна, ноаноша уж Ӏобаьб. Баха безам ба наьха, нах амма баха гӀерт, дӀатехе кагъю хало, эше боатта бу берт. ЦаӀ мара дац-кх вахар, нах из кхетадеш бах. Бераш хьалкхеду наха, цӀенош дотташ ба нах. Пхорчашта духьал отташ, дуле а пхорчаш хьаьр. Мохк лорабеш Ӏолеггуш, баха безам ба цар. Баха безам ба наьха, валара ка ца луш, ва доккха шера дуне боккъал бахийта уж. Хьажал, дешархой, цу стихотворени тӀа е дешаш дар пхорч. Пхорч яхар из доалаш дола пхорч да уж. Эрсий меттала аьлча, пуля, дукхален таьрахь пуля. Боккъал яхаш дола дош эрсий меттала «пожалуйста» яхар да. Вахарга дехар ду поэт. Боккъал бахийта нах. Баха безам ба цар яхар. Иштта лаьттара вахар дукха дезаш, даьхе эцаш, ший къам дезаш хиннав Гаьгенаькъан Дийрхан. Дийрхана массаза а хестабаьб хьанал къахьегаш, мехка накъабоалаш бола нах. Берригаш нах дикадар мара нахах оалаш вацар из. Дикадар мара бӀаргагуш вацар из. Цун дешаш да: «Ше саг вар саг хургва, шийх саг вац оале, ер дуне деррига духьала доале, вохаргвац ше саг вар, леларгвац леткъаш. Ушал чу хьежача, бӀехлуш бац седкъа. Ӏа шийла хиларах дарц хьекхаш чӀоагӀа, гаьнаш Ӏолегац, уж дегӀа йоагӀа. Дошо а тишлуш дац, лаьттах дӀадоле, ше саг вар саг хургва, хоттал воале». Дешархой, шун цӀагӀара болх ба Гаьгенаькъан Дийрхана язъяьча байтаех шоашта хозагӀа хеташ йола байт Ӏомае. Хьамсара дешархой, цу тӀехьа вай урок чакхъялар. Маьрша дахалда шо, диканца говрда вай.